Yeah. Let me see people coming. When the people come, then ŋa taa ŋa diyaamu domandiŋ, you know. Nte faamata le ka taa live. Ŋa naa n niŋ n na boysolu ye kacaa domandiŋ. It will be very nice sometimes puru ka naa ka ɲoo so hakiloo la. Ka naa i niŋ i la moolu ye kacaa, a beteyaata baake le. So, niŋ ŋa moo 10 soto rek, let me just move on. N ɲanta meŋ fo la ŋa a fo. Okay, I can see now, moolu naata le. Okay, m be ali kontoŋ na baake baake. Welcome guys. Welcome my friends. M be a fo la ko wulita kayira kono. Ali muntiɲankoo la kayira kono. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Wally Junior. N ko n si naa domandiŋ n niŋ ali ye kacaa, ŋa ɲoo so hakiloo la. Because a maŋ ke politikoo dammaa ti, bari hadamayaa le mu, i ye a loŋ diyaamoo doolu bi jee, wolu buka diyaamu noo, doolu bi jee diyaamoo koleyaata i bulu le, bari doolu bi jee fanaŋ lamoyi la, i ka lamoyoo le ka sooneyaa i buloo kono. Ok, n lafita start la meŋ na foloo, wo le mu ko, komi Gambia la kuwo be ɲaameŋ, meŋ be laariŋ Gambia, komi ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ, n taata dookuwo la saayiŋ, n naata time ti jee saayiŋ, saayiŋ m be somandaa la, ntolu la jaŋ i ka wuli somandaa juunoo 5 o'clock. Wo ɲanta i tara la boss baanoo fo tol noto ite do, i si bayi noo dookuwo la. So, n naata saayiŋ ne, anyway, let me just start with you guys. Meŋ bi jee wo le mu ko n na bankoo to, n na bankoo kaŋ meŋ be keeriŋ, bee ye a loŋ ne, moo kana moo neenee. Because niŋ i ye a juubee ntolu bee maŋ ke diyaamulaalu ti, ntolu bee maŋ ke ka taa Facebook Live, ntolu bee maŋ ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko n ka diyaamu n na bankoo la kuwo to. So, ŋa a miira ntolu la puru ka meeta Gambia le ka politikoo kuwo kacaa, wo n na bankoo la kuwo kacaa. But at least saayiŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko 2016 ne mu, m bee dunta impasse kono ka falindiroolu ke. Moo doolu ye i la naafuloolu ke jee, doolu ye i la katakuwolu ke jee, ŋa Yaya Jammeh bondi. Ŋa Adama Barrow naati, nte faŋo personally ŋa campaign jamaa le attend, ŋa n na kodoo bondi le, n si a fo biriŋ Adama Barrow gaɲeta, nte la kafuɲoomaa ye ɲiŋ soo le faa. So nte ŋa around 10 crate ŋa wo le saŋ kooɲoo bee ŋa a talaa puru moolu ye kontaani, ŋa kuwolu ke Adama Barrow la winoo ɲiŋ. But Adama Barrow naata kuwolu le jee taa meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. Because niŋ Adama Barrow la mansayaa kuwo faŋo juubee a daamutata daamiŋ. Adama Barrow biriŋ a taa starta foloo foloo, a ka moolu naati melu ka munta Mambury Njie ɲolu, ka Sata Sidi Njie ɲolu, ka moolu bayi melu ye a loŋ ko a niŋ wolu difference ta politikoo la doroŋ, a ye wolu bayi, a ye moolu naati meŋ ye a loŋ ko wolu te feŋ kafu noo la a la mansayaa la, fo ka kodoo tappaleyaa ke kodoolu naafuloolu la. I la interestoo, wo Yaya Jammeh le moolu melu ye a loŋ ko i be i bulu puru i ye i fansuŋ political party loo, wo le keta Sidi Njie ɲolu siifaalu ti. So wo le bi jee bii, wolu le fele bii, wolu le naata ka taa ko, niŋ ali ye a remember last time, Angleterre la minister, député MP luulu bi jee le, wolu taata le i diyaamuta ko Barrow ye a make sure, wo le mu ɲiŋ Janneh commissiono meŋ ye a loŋ ko TRRC, aniŋ Janneh commissiono niŋ a ye a make sure a ye a implement puru a ye luwaa ɲiŋ, wolu ye meŋ fo a ye a taamandi. So Sidi Njie bota ɲiŋ waatoo kono, a ka ko wolu le jaabi, a ka ko wolu ke komi ko wolu mu tubaaboolu le ti, wolu lafita ka Gambia mislead le, wolu lafita ka Gambia la taa ɲaa buloo meŋ diyaata itolu ye, i lafita Gambia mara la wo ɲaama le. So wolu le bi jee doroŋ lafita n niŋ ali ye wo le kacaa, aniŋ fanaŋ vote carte, fayo carte, na voters kaatoo. Gambia, komi ali ye a loŋ ɲaameŋ, m meeta a fo la diyaamoolu kono le, i ka voters card saŋ ne. Na voters card i ka a saŋ ɲaadii le? Karte kesoo niŋ i be a saŋ na, i ka a saŋ ɲaadii le, moolu ɲanta ka wo loŋ ne. Anduŋ moolu ɲanta diyaamu la wo la, ŋa a ɲitandi moolu la i ka a saŋ ɲaadii. Kuu kiliŋ be jee, foloo, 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 niŋ Adama Barrow la mansakundaa be karte kesoo saŋ na, i ka a saŋ ɲaameŋ na, wo le mu ko, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ party kaari le be itolu batandi la. Anduŋ a be i batandi la mintoo le, maybe Badibu le mu, or Kombo East le mu, or Kombo ɲiŋ dulaa doo le mu. I be a je la ko, niŋ a tara ko, i be a calculate ko karte kesoo meŋ be jee Gambia bee, 800,000, because ŋa a kalamuta ɲinaŋ 900,000, 950, 900,000, karte kese 960,000 aniŋ feŋ, wo le sotota ɲinaŋ. So i be a juubee la le saayiŋ, itolu si jumaa le saŋ noo, i be a make sure la a keta ɲaa wo ɲaa. Niŋ a tara ko party meŋ be itolu ɲaato, wo ɲanta ka 200,000 ne soto. I be a make sure la i ye wo la party la ye karte kese 50,000 ɲiŋ bee saŋ. I be a je la wo moolu, i be wolu muta la le, wolu te taa karte fayi dulaa. I be wolu la karte kesoo taa la i bulu le, i be a je la ko wolu te voters ka taa karte fayi dulaa, i te a attend la. I ka karte kesoo saŋ teŋ ne. So i ka a saŋ ɲaameŋ dulaalu melu fanaŋ to, a ka ke palaasoolu le to, palaasoo melu ye a loŋ ko, komi wo party ɲiŋ, wo la moolu siyaata wo area le to, i ka taa wolu to. Jamaa bi jee moo ɲanta ka wo ɲiŋ ne loŋ. Anduŋ kuu kiliŋ be jee nte personally, Ŋa informationoo dii le last time, meŋ ye a loŋ ko n faŋo le personal, musoo le ye n approach Gambia, a ye a ɲitandi n na ko i yaa futata a ma le, i ye a diyaamundi le, i lafita ka a la karte kesoo le saŋ. I ye a faamu le? So i ye a approach le, anduŋ fanaŋ naata a keemaa call, a keemaa ye a fo n ɲe. Niŋ musoo ɲiŋ diyaamuta. So meŋ be jee doroŋ wo le mu ko ɲinnu ye a parendi le puru ka kari, i ye meŋ ke ɲaamiŋ na, i ye a je le ko i succeedta wo to le, so i lafita ka wo le ke koteke. So m bee m paree, moo wo moo ye a loŋ ko ite, i niŋ futata i la. Ali i la kodoolu teebuloo kono, ali ye moolu kumandi, ali ye wuuroo kumandi. Ali kana soŋ i ye ali la karte kesoolu saŋ ali bulu. Karte kesoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kodi te a dii noo la i la, naafuloo te a dii noo la i la. I la life le mu, i la kaŋo le mu, anduŋ i la bankoo fanaŋ puru ka i la bankoo bondi. Because niŋ i ye a koroosi, ntolu be jaŋ, ntolu be Europe, o n na baadiŋolu be Europe. A maŋ ke komi Europe le fisaata Gambia ti, niŋ i naata baluwo doolu la, kara doolu la, ate le fisaata, kara doolu fanaŋ be jee, Gambia le fanaŋ fisaata Europe ti kara doolu la. So, i te ke noo la kiliŋ ti. Bari niŋ i naata hadamadiŋo la ɲantoo ka i buuɲaa puru i la life from 0 to 1, 1 to 2, 2 to 4. So, Europe le ka wo ke noo hadamadiŋo ye ka tariyaa, ka tambi Gambia la. The reason by, because kodoo meŋ ye a loŋ ko itolu ka a dii mansakundaa la, puru a ye Gambia fondinkelu la life faliŋ. Mansakundaa buka wo kodoo le dundi noo, i ɲanta a dundi la ɲaamiŋ. Because niŋ i ye a juubee Europe jaŋ, i be a je la ko i be factory kiliŋ yele la. Moo 50 i be wo le calculer la, wo le ɲanta dookuwo ke la wo factory to. Wo moo 50 fanaŋ, niŋ a ye dookuwo ke kari kiliŋ, kari fula, kari saba, niŋ a taata fo at least a ye 6 months dookuu, fo a taata a ye 1 year dookuu, hani a tara ko wo siite la a maŋ tara dookuwo la, a la conditionoo kaŋ a maŋ tara dookuwo la. I be a je la ko, niŋ a tara ko wo tumoo a be dookuwo la i ka a joo meŋ na, i be half ɲiŋ dii la a la, wo le be ke la a la salary ti. Niŋ a tara i ka a joo euro 600 la, a be dookuwo la waatoo meŋ, niŋ a tara i ka a joo euro 1000 ne la. Saayiŋ niŋ a maŋ tara dookuwo la, i be a joo la 600 ɲiŋ, i be wo dii la a la puru a ye karoo muta, because a nene dookuwo ke le. A ka munta a ye taxoo mennu joo, i be wolu le murundi la a kaŋ domandiŋ domandiŋ. Europe ka i la kuwolu ke teŋ ne. Bari Gambia foloo, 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 niŋ i ye a juubee, biriŋ ɲiŋ COVID-19 keta, i ye kodoo le sika million, million. I ye a dii Adama Barrow la mansakundaa la, puru a ye Gambianolu maakoyi, mennu ye a loŋ ko i buloolu maŋ i koo beŋ. Bari Adama Barrow ko ate ye maanoo meŋ saŋ, ate ye meŋ saŋ 743 million, ko a ye wo le dundi. Wo le million, sorry, 743,000. I think 100,000, yes, 743,000. A ko ate ye wo le dundi maanoo kunto. Bari a ye maanoo ɲiŋ saŋ ɲaadii? A ye a dii moolu la meŋ ye a loŋ ko a faŋo la moo le mu wo ti. Puru i ye maanoo naati a ye, a be a dii la a la the same price le la doroŋ, 250, 1000 something ne mu, meŋ ye a loŋ ko price o meŋ ye a loŋ ko a be feŋ soto la, ate be feŋ soto la. So i ka a dii aussi, ko siifaalu le ke Gambia mansakundaa ka taama wo ɲaa la. Anduŋ tubaaboo niŋ ate ye kodoo dii i la, a ka lafi le ko, a ye kodoo meŋ dii i la, i ye a dundi mintoo le. I be muŋ ne ke a la, kodoo ɲiŋ ne, naafuloo ɲiŋ taata ɲaadii le, tubaaboolu la kuwolu be teŋ ne. Bari ntolu la mansakundaa buka capitalize niŋ i ye kodoo meŋ dii i la. Wo le mu ntolu la mansakundaa la problemoo ti. Adama Barrow, niŋ i ye a koroosi baake baake, Adama Barrow biriŋ ate siita, a dimmaa, Mamudu Barrow, wo tuŋ be Gambia le. Biriŋ a siita, a ye wo taa mintoo, a ye a samba America le. Wo dindiŋo ɲiŋ, a be siiriŋ daameŋ, wo tumoo, wo le be siiriŋ Maimuna Ceesay, a be siiriŋ wo le yaa wo tumoo. A dindiŋo ɲiŋ be siiriŋ wo le yaa America. So Adama Barrow naata a ye a barindiŋo bondi ɲiŋ duumasiloo la jaŋ. A naata a ye a samba, a ye wo fanaŋ samba. A niŋ a la baaramusoo be siiriŋ America. A ka munta Adama Barrow, a ye a baaramusoo le taa, a ye i samba, a niŋ a diŋolu, a ye i samba America. A naata koteke, a ye Mankamang Kunda, a ye mansoŋ fula loo jee. A naata a ye police stationoo taa, a ye a londi jee, a ye a la life tanka, a ye a la moolu la life tanka. A naata a ye a diŋolu maakoyi. Fatou Bah Barrow be another heaven ne kono Gambia. So Gambianolu, niŋ i ye a juubee, atolu be baluu kaŋ ɲaadii le? Ite ka taa fo i ye meŋ, i ye taa fo i ye feŋ ke. Nte faŋo, muŋ ne ntolu faŋo forcé ka duŋ politikoo kono, wo le mu niŋ ŋa miira, Gambianolu felenti, mennu ye a loŋ ko hani a tara ko i maŋ tara politiki kuu to, i be internetoo saŋ kaŋ. Anduŋ i be internetoo saŋ kaŋ daa koleyaariŋolu la. I be internetoo saŋ kaŋ meŋ na bii Gambia is lot of money. I ka doolu be jee faŋ i ka i la dépenseolu kuntu le, i ka taa internetoo saŋ puru ka i la moolu call. So wolu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko m bee le ɲanta kafu la ɲoo la. A maŋ ke komi niŋ i ye UDP naati, wo i ye Ousainou Darboe naati, wo i ye parti doo naati, wolu le be kese bondi la, wolu le be ite la life faliŋ na, wolu le be Gambia la life faliŋ na. No. A te wo ɲaama. A maŋ ke fanaŋ niŋ Ousainou Darboe le naata, wo moo doo le naata, a be i la life, ite la baluu ɲaa, ite be meŋ domo kaŋ, wo be faliŋ na le. No, i kana miira wo ɲaama. Ntolu ye meŋ je wo le mu ko Gambia ɲanta duŋ na banku diŋolu le buloo kono. Niŋ a tara mansa naata, a ye mansa rasura niŋ banku diŋolu le sii, i ye a fo a ye ko, ɲiŋ ne mu ntolu la problemoo ti. Ɲiŋ ne mu n na haajoo ti. Bari niŋ i ye a juubee, niŋ i ye a je ntolu jikita Ousainou Darboe niŋ UDP la, wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee le suloo ɲiŋ, jamaa bi jee, i be ɲiŋ taama dulaalu le to. So Gambia diŋolu la taaɲaatoo i be wo le fo la. Gambia diŋolu la taaɲaatoo i be wo le je la. Misaali fee, niŋ moo doo bi jee saayiŋ, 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 in case, let me just say example. Niŋ a tara komi saayiŋ Jarra Sanneh felenti, wo keta Minister of musoolu la bundaa. A keta ɲaa wo ɲaa, a niŋ musoolu be kacaa noo la le, a niŋ musoolu be sii la. Komi Rohey Malick, Gambia bii, Londoo maŋ ke komi ite ye feŋ soto, i ye londoo soto, wo le be bankoo samba la. It doesn't mean ko ite educate ta le, ite ye PhD le soto, i ye masters le soto, so ite le be bankoo samba la. No, ite ɲanta musoolu la bundaa le, i ɲanta musoolu la suuloolu loŋ na le. Musoolu, muŋ ne ye musoolu la problemoo, i ɲanta ka a loŋ ne. Miskinoolu la problemoo, i ɲanta ka a loŋ ne. Wo le ye a kinna nte personally, nte buka laa ɲiŋ boyoolu mennu ye a loŋ i ka a fo ko ntolu taata America le. I fele Adama Barrow ye jamaa le naati. Biriŋ i bota America i naata, i jamaa ye palaasoolu dii i la doroŋ, a banta fere, i ɲinata moolu la. Because niŋ i ye palaasoo dii i la mansakundaa, meŋ ka munta Bakary Badjie ɲolu niŋ moo koteŋolu. Biriŋ itolu bota America rek i naata, Adama Barrow ye i taa. I ye diplomatic passport le dii i la, anduŋ i ye a dii i la musoolu niŋ diŋolu la le. So itolu ɲinata le fereŋ. Noto wolu dammaalu le keta ɲanta ke la moo ti ka a fo Adama Barrow ye ko ɲiŋ ne be keeriŋ, ɲiŋ ne be keeriŋ. Bari politikoo meŋ be keeriŋ Gambia, wo le mu ko i ka a taa le komi nte be jee, nte be Adama Barrow faasaa la, wo nte be Ousainou Darboe faasaa la, wo nte be Mama Kandeh faasaa la. I ye miliyoŋ sika jamaa taa i ye a dii nte la, wo i ye moto kuta kutoo dii nte la. I ko n ye ko i be n faasaa la le puru n na agenda ɲiŋ i be wo le faasaa la. So saayiŋ nte te kumoo juubee la meŋ mu tooɲaa ti, meŋ maŋ ke tooɲaa ti, nte be a fo la le doroŋ ka i faasaa. Anduŋ wo te politikoo ti. Gambianoolu lafita meŋ na wo le mu ko, a keta ɲaa wo ɲaa, kuraŋo ye sooneeyaa Gambianoolu bulu, i fanaŋ, kuraŋ taa waati, kuraŋ ka a fo kuraŋ taata le, kuraŋ naata, moolu ye i doŋ, wolu ɲanta baŋ na Gambia le. Gambia moolu lafita meŋ na wo le mu ko, Gambia internetoo meŋ ye a loŋ ko internetoo, i fanaŋ 3G, 4G ye tara i bulu. I ye kara data soto kore kiriŋo. Niŋ i ye moolu call, niŋ a diyaata i ye taa video call, i niŋ i ye ɲoo je, niŋ a diyaata no problem, i buka miira. Bari i be moo call la, i be tara, i be a fo la ko i la diyaamoolu tariyandi, niŋ i ye a naafandi doroŋ n na creditoo be baŋ na le. Wo maŋ ke masiiboo ti. So wolu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, muŋ ne ka wo ke, Adama Barrow puru ka a fo ali ye, puru ka a loŋ foloo. Minista doolu be jee. I ye wolu taa, i ye i ke minista le ti, biriŋ i ye i ke minista la, moolu le be jee meŋ ye a loŋ ko i lafita naa la ka internetoolu yele Gambia. Wo minista mennu marata wo bundaa la, i ye leetaroo le safee yeŋ. Biriŋ i ye leetaroo safee yeŋ puru ka a yitandi ko ntolu lafita naa la telephone company le yele la. Bari wo minista ɲiŋ i ye i siŋo loo wo kaŋ ne, i maŋ soŋ wo kuwo ye finti. Because muŋ ne keta, Africell or Gamcell, wolu ka kodoo le dii i la duuma. Wo minista le ye i siŋo londi a kaŋ. So wolu le be keeriŋ Gambia. I bee ka a ke le because Gambia, niŋ Gambianoo faŋo generally, niŋ a ye a loŋ ko ite ɲiŋ mu muumu le ti, ɲiŋ mu duumu le ti, a jamaa bi jee a buka kaaba i la koteke. A ke i ye Adama Barrow je le ko ɲiŋ mu ɲaato kuntiyo le ti meŋ ye a loŋ ko i si naa i taama, a naata domoroo ke doroŋ, a ye supa kanja domo, a ye domodaa domo doroŋ, a ye i laa, a banta le, a ka munta le ko ate te bo la feŋ kalama, i ɲanta meŋ ke la, i si a ke le. So a ka munta Gambia, America ye meŋ fo Gambia la kuwo to, wo le be jee. Corruptionoo ɲiŋ, a lafaata Gambia baake le. Corruptionoo, Gambia la corruptionoo be palaasoo meŋ to saayiŋ, a ka munta le moo bee ka a ke le ko, n batu ŋa taa jaŋ niŋ ɲiŋ na waatoo be baŋ na, baayi ɲiŋ na waatoo ka ate jamfa la. Bari niŋ i ye misaaloolu faŋo juubee, hani NPP faŋolu la, mennu be santo, i kana wolu juubee, kodoo dii mennu la, i kana wolu juubee, taa duuma. I be a loŋ na le ko NPP divisionoo meŋ be jee, wo le garawta hani ka a fo, hani Iraq war, Afghanistan war, NPP la divisionoo le faŋo garawta wo ti. Because Maimuna Ceesay BBB meŋ be keeriŋ wo le mu ko, Maimuna Ceesay Darboe aniŋ NPP camp meŋ ka munta wolu mu Sarahuloolu la area le ti. Wolu ye i faŋ je le ko itolu i maŋ tara i maakoyi kaŋ. Itolu maŋ komi itolu la, i maŋ itolu la moolu taa because i ko i maŋ karaŋ, i maŋ i dundi systemoo kono. So wolu be kafuriŋ Maimuna Ceesay Darboe le ma. So Maimuna Balde la moolu, wolu fanaŋ be a je la ko ntolu le marata Fuladu la, meŋ ye a loŋ ko Bansang Maafanna. So i naata moo soto jee meŋ ye a loŋ ko something Tarawale. So wo fanaŋ be semboo soto kaŋ jee. Maimuna Balde ye a je ko, niŋ ɲiŋ ŋa semboo soto jaŋ doroŋ, ɲiŋ be nte la tiloo baŋ na le. So n te ɲiŋ so la chance la. So wo ye a la family bee le kumandi, a la family bee katata a la puru ka a faasaa. So a ka munta le saayiŋ divisionoo ɲiŋ be wara kaŋ ne, NPP la kuwo be ɲaameŋ teŋ. So Alhaji Bambo fanaŋ saayiŋ a keta ɲaameŋ wo le mu ko, a keta komi NPP la Mandinka area ɲiŋ, wolu niŋ Sarahuloolu le kafuta ɲoo la. Sorry, I'm sorry. NPP la Mandinka area ɲiŋ, wolu niŋ Sarahuloolu le kafuta ɲoo la. So NPP la Fula area ɲiŋ, wolu niŋ Maimuna Ceesay Balde ɲolu le kafuta ɲoo la. So wolu le be keloo ke kaŋ teŋ, wo keloo ɲiŋ a balafaa warata baake. So saayiŋ family la family, doolu la family dunta a kono le, doolu la dimbaalu dunta a kono. NPP la divisionoo faŋo saayiŋ a ɲanta ke la silaŋ ɲaa le ti, a ɲanta ke la moo wo moo ye kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. Because niŋ Adama Barrow maŋ a loŋ na a be meŋ ke kaŋ, ka tribal card ke puru ka i la political interest, a maŋ beteyaa ntolu la bankoo kaŋ at the moment. Adama Barrow moo le loŋ. But at the moment, a maŋ ate faŋo favour. Because a be a la party ɲiŋ, a be a domo kaŋ ne. A be i kamfandi kaŋ ɲoo kaŋ ne. So niŋ i naata a juubee fanaŋ, hani a la ɲiŋ diyaamoolu faŋolu kono, a maŋ diyaamoo doolu yeŋ. Ntolu ŋa moolu je le mennu ye a loŋ ko wolu faŋolu ko Adama Barrow, i maŋ jikoo soto a la, because ate ka politikoo ke ɲaameŋ daa la, wo maŋ beteyaa. Wo ka moolu kamfandi ɲoo kaŋ ne. So wolu dammaa dammaa na Adama Barrow faŋo be ɲaameŋ faŋ. Wo video, right now faŋo niŋ i ye a koroosi, hani a ye meetingo soto jee faŋo, ɲiŋ meetingo wo koolaa, meetingo naata ke jee State House. Bari i maŋ moo allowed puru ka a bondi, i maŋ video allowed puru a ye duŋ jee. So, wo le be jee, niŋ a maŋ ke Panjai le ti, a taata jee, Panjai dammaa le ye a video, wo le naa fintita. So wo le be jee, nte lafita meŋ fo la ali ye doroŋ, wo le mu ko, mostly na UDP nkoolu. Kuu kiliŋ be jee doroŋ, moolu ɲanta a loŋ na le ko, party, niŋ i ye a moyi political party, moo kiliŋ buka party londi. Ali ka ke kiliŋ ne ti, ali ye party londi. Anduŋ nte ŋa nte la koroosiroo, nte hadamayaa koroosiroo ŋa meŋ je, wo le mu ko i ye ɲiŋ problemoo meŋ bee je, a be keeriŋ partiolu kono, hadamadiŋolu kono, ndammaalu teema, moolu teema, a bee mu muŋ ti, wo le mu ka ɲoo kalamutandi, m buka ɲoo kalamutandi le, m buka ɲoo koolu, ka ɲoo hadamayaa, ka a ɲitandi moo la meŋ be keeriŋ. It's very important puru hadamadiŋo niŋ i ye kuu je moo la kuwo to, nte de personally, niŋ ŋa kuu je n faŋo la kuwo to, wo moo ye feŋ fo n na, m be finti la le, ŋa a fo a ye ko n fele, niŋ a tara nte le ŋa i tooɲi, then let me apologize you. So hadamadiŋo ye feŋ je doroŋ, i ɲanta finti la le. Kana a nukuŋ, kana taa banta, wo ye a fo dulaa doo to. Anduŋ problemoo meŋ bee be jaŋ, wo le mu ko, i ye a juubee, moo wo moo le be, moo wo moo ye a loŋ ko ite ka UDP le faasaa. Ite mu moo, nte meeta wo fo la hani Sewu Sedi la programoo to, n nene ye a fo jee le. Anduŋ meeta wo sensitize la baake le ko, wo le mu ko, moo ye a loŋ ko you are vocal, ite ka diyaamu le, moolu ka i lamoyi. Ite ɲanta kaayaa la moolu fee le. Ite ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko ite be moolu kafundi la ɲoo la. Ite ɲanta ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko ite be futa la moo bee le ma, hani a tara ko a ye i loŋ baŋ, a maŋ i loŋ. I ye futa jee, i ye a fo a ye ko i be ɲaadii le, kuwolu keta ɲaadii le. Ok, then happy birthday. Ok, ŋa a moyi i la moo banta le, m be a fo la rest in peace. Wo le mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, hani a tara ko a maŋ tara i support kaŋ, a maŋ i faasaa, a be a faŋ je la, a be a je la ko tooɲaa tooɲaa nte ɲanta muru la ɲinnu kaŋ ne, ɲinnu mu moo kendoolu le ti. Bari niŋ i taata i ye i faŋ jamfandi moo la, wo ye kuu moyi moo la kuwo to, a taata a ye a moyi ite niŋ moolu ka kacaa la. Anduŋ i niŋ a be party, ite vocal ta le. So saayiŋ niŋ a tara ko ite ka programoo ke, ite ka diyaamu santo, ite ka video ke, i ka naa live. Ite wo, niŋ a tara ko wo kuu, i ye kuu ke wo la, a ye a kamfaa. Wo maŋ i la video sayi, a ka munta i maŋ tara UDP feeboo kaŋ, i maŋ tara i kaŋo jamfandi kaŋ jee. So nte la miiroo to, moo wo moo ɲanta a je la le ko ɲiŋ 2021 is neither in heaven or hell. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be tara la arijanna le kono, m be duŋ na arijannoo le kono. Uda, ŋa taa jahannaba, ŋa tu jahannaboo ɲiŋ kono, m be meŋ kono. Baawo Gambia bii maa, nte ka meŋ moyi Gambia, moo doo bi jee, n na kafuɲoomaa doo taata Gambia, a ka meŋ fo n ye. A ko n ye ko Gambia, doolu bi jee faŋo niŋ i faamata a je la. A ko i be a je la luŋ kiliŋ doroŋ, boyindiŋo a maŋ hani koto faŋ. A ye ɲiŋ Alhaji naafandiŋo duŋ, a baloo bee labarata. I ka a miira ko a saasaata le. So, i buka understand. N ko a ye ko muŋ ne keta, a ko doolu bi jee, n na moo boy doolu bi jee, wolu conditionoo keeɲaa le mu. So, i ka naa musu doo ɲiniŋ, i naa musu fulanjaŋ fanaŋ ɲiniŋ, a diyaamoo siyaata. So, meŋ mu problemoo ti doroŋ, wo le mu ko fondinkelu jamaa bi jee, kuu kiliŋ bi jee, frustrationoo niŋ dookuntanyaa mu problemoo le ti. Tubaaboolu, niŋ i ko tubaaboo ye nte maŋ tara dookuwo la, a ka i juubee le, a ka a fo ite baluu la ɲaadii le. Because a be koleyaa la baake, i maŋ tara dookuwo la, i ye tara baluu la. So, wo diyaamoo siyaata baake le. Nte be meŋ fo la wo le mu ko, ntolu be meŋ kono teŋ ɲiŋ 2021, ŋa ɲoo muta, ŋa make sure ŋa government change, ɲiŋ mansakundaa te ntolu, ɲiŋ they are all criminal. Ɲiŋ moo mennu be ɲiŋ palaasoo to, moo dangerous riŋ baalu le bi jee. So, second diyaamoo kono, n lafita meŋ fo la wo le mu ko, komi ali ye a moyi daameŋ, Musa Boto Sedi. Musa Boto Sedi, niŋ moo wo moo ye a la diyaamoo lamoyi, a balafaa warata baake. Bari i ye a loŋ diina kuwo to, diina kuwo diyaamoo koleyaata aniŋ hakili tuwo le mu. Musa Boto aniŋ Ba Kawsu la teema, meŋ bi jee doroŋ, Ala mu jii sumaa bondi a kaŋ, a balafaa warata. Nte si meŋ fo doroŋ wo le mu ko Musa, niŋ a tara ko moo baadiŋ baaba le, i ye a diyaamu a ye dukara, kana, niŋ a be diyaamu la, a si a la jusoo jii doroŋ. Komi i ye a loŋ, niŋ ite be Gambia, Ba Kawsu te Gambia, i la dindiŋolu bi jee, i faamaalu, i la moolu bi jee, i teeroolu bi jee. I ɲanta a try la le doroŋ, ite be feŋ feŋ ke la. Hani a tara i niŋ moo si fata noo diinoo la karoo la le. Bari kumakaŋ doolu bi jee, niŋ i ye wo fo doroŋ, komi i be kamfaa ɲiŋ ne be wara la baake. M be Musa daani la, niŋ a tara komi a si a la kuwolu talaa domandiŋ ka a fo, komi kuma doolu bi jee, wolu ka saŋara baake le. Niŋ i ye wolu fo, wolu dammaa faŋo, wolu mu keloo le ti. So, nte si moo kendoolu le ɲanta wuli la, i ye taa Musa nooma, i ye a neenee, i ye a daani, puru a ye sabari. I ye kuwolu bula teŋ. Niŋ a tara ko Musa ɲolu mu moolu le ti, mennu ye a loŋ ko itolu le, moolu le ka itelu lamoyi. I ka Kuraanoo niŋ hadiisoo le fo moolu ye. Then itolu mu ɲanta ke la moolu le ti, meŋ ye a loŋ ko i be moolu kafundi la ɲoo la. So m be a daani la dukara, a ye a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. I ɲiŋ Ba Kawsu, niŋ a tara i keta kiliŋ ti, wo be beteyaa la baake le. Because ntolu ka naa electionoo meŋ kaŋ, niŋ ntolu be meŋ kono bii, ntolu be rape caseolu mennu kono bii, i ye naa koteke, i ye naa religious, tribalism, tribal sentiment from a leader. Ŋa naa koteke, ŋa naa religious issues fanaŋ soto. Wo mu masiiboo le ti. Nte kay wo ka nte sila baake le. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata baake. So niŋ n naata bota wo to fanaŋ, wo le mu ko, komi ali ye a moyi diyaamoolu kono jaŋ last time, President Barrow ye diyaamoo meŋ fo, komi moo jamaa bi jee, niŋ i lafita President Barrow la desperation-o loŋ na, i niŋ NIA, CID-olu, aniŋ moo mennu ye a loŋ ko they are insider. Ousmane Sow, komi kuu kiliŋ be jee, ntolu fanaŋ buka n na information-o doolu bi jee, because wo maŋ ke bankoo la tankoo ti. Bari Ousmane Sow, hani i la musoo, niŋ ntolu lafita, i la musoo n si a fintindi jaŋ, Facebook-o to. Ntolu i la musoo faŋo n si a fintindi. Anduŋ n te a fintindi la muŋ na de, m be kodoo le bondi la ŋa a dii moolu la. Fo i maŋ a loŋ fanaŋ mennu ka information-o dii n na, m buka i tu wo ɲaama de, n ka kodoo le dii i la. Information n ka a bondi Yaya Jammeh la waatoo ɲaameŋ, m be a bondi la ite fanaŋ na waatoo la. Ousmane Sow, kuu kiliŋ be jee m be wo le fo la Gambia mansakundaa puru i ye a loŋ. I te feŋ maabo noo la moolu la, hani i ye i faŋ dahandi. Aniŋ kuu kiliŋ fanaŋ be jee, hani UDP mansakundaa naata, the same thing ne mu, feŋ te maabo la moolu la. A bee be seneyaa la le. Wi, ntolu ka kodoo le bondi, m be kodoo le dii la moolu la, i te a muta noo la fo i ye information o dii n na rek. Haa, kuu kiliŋ be jee puru moo doolu faŋo ye wo loŋ, wo le mu ko video doolu be jee, moo meŋ ye a loŋ ko, n si video doolu fo noo jee le, meŋ ye a loŋ ko i ye kodoo suuɲaa le moo bulu, meŋ ye a loŋ ko kodi jamaa le mu, i ye a suuɲaa moo bulu, Kairaba Avenue, Lebanese o munnu, nte le ŋa wo video saŋ, ŋa kodoo le bondi, moo ye a taa, a ye a dii n na. Aniŋ video jamaa jamaa faŋo be jee, n ko n ka kodoo le dii, niŋ n ka feŋ dii moo la, a ye a bondi, niŋ n maŋ crédit ko jamaa send, a te a fenke la. Doolu be jee i ka a fo n ɲe le ko, niŋ i ye crédit ko send saayiŋ, ɲiŋ incident o meŋ be keeriŋ, m be a send la. Ŋa taa ŋa n na Mastercard o load, ŋa a fenke fat fat, ŋa crédit ko send i ye, i ye a send n ɲe, information o send n ɲe. So Ousmane Sow, ite niŋ alitolu te moolu sensoo noo la ka a fo moolu te information o soto la. N lafita a soto la ɲaa wo ɲaa, m be a soto la. N lafita a soto la ɲaa wo ɲaa, m be a soto la. Hani moo nangamoo meŋ be dookuwo la i bulu, moolu ye a bee loŋ ne. So wo le be jee puru ka a loŋ. Hani kunu ala boto be jana, boto be fenke, boto be seloo kono waatoo meŋ, ntolu ŋa a bee loŋ ne meŋ be keeriŋ. Nobody can hide from us. So moo te moo nene noo la. So Gambia la mansakundaa be teŋ, niŋ i niŋ ɲinnu kacaata, i faŋo ka a loŋ ne ko, wallahi, m be a fo la jaŋ, m be n kali la ali ye. Adama Barrow be desperate ne. Ali maŋ a loŋ, bari niŋ a tara ko i niŋ moolu kacaata, i ye a fo i ye. Muŋ ne be Adama Barrow desperate kaŋ foloo, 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 wo le mu ko Adama Barrow maŋ a loŋ jumaalu le ɲanta vote la a ye. Because meŋ mu problème o ti, i be a je kaŋ na moo doolu be jee, i ka a je le tilimaa kunte, wolu ka a fo m be Adama Barrow le ti. Bari itelu buka naa laa wolu le la. Adama Barrow don't trust anybody at the moment. A trusta meŋ na, meŋ be karte dii la a la, wo le mu ko moo meŋ ye a loŋ ko a ka naa ka live ke ka Hussein Dabo neni. Wo jamaa be jee meŋ ye a loŋ ko wolu kaŋ konnanteyaa niŋ kamfaa le be wolu kono, a meeta. Wolu doroŋ ne, bari wolu damaa faŋo maŋ siyaa. Because jamaa be jee niŋ a ye neroo ke jee, niŋ moolu ye a kuruu karaa rek, a ka a daa bondi Facebook o faŋo le to. So wo le be jee. But Adama Barrow at the moment, a be desperate liŋ, 100% a be desperate liŋ ne. Adama Barrow maŋ jiki vote la. Wo le ye a ke na a taata imaamoolu nooma. A taata imaamoolu nooma puru imaamoolu ye naa ka a faasaa. Kuu kiliŋ be jee doroŋ wo le ye m balafaa. Because imaamoo, a be kutuboo le ke la, hadiisoo ye meŋ fo, sunna ye meŋ fo, a be wo le fo noo la moolu ye. Bari imaamoo te taa fo noo la moolu ye ko ali karte dii Adama Barrow, ali te loo noo la ka kampaɲoo ke, wo ka moo neni. Anduŋ Adama Barrow ate la kampaɲoo bee mu meŋ ti, wo le mu a ka taa Hussein Dabo nooma le personally. Wo le mu ate la kampaɲoo ti. So a be koleyaa la baake le puru ka moolu convince, puru ka karte dii ate la, because based on what, a maŋ a la dookuwo a be meŋ ke kaŋ, a be ɲiŋ OIC meŋ organize kaŋ, ɲiŋ OIC meŋ ye a loŋ faŋo fele m baliitoo le kono, moo maŋ a loŋ ko a be coma le kono, fo a be baluu la, fo a be faa la, moo maŋ a loŋ. So, wo le ye a kendi i be ɲiŋ siloolu taa kaŋ, i be bere fiŋolu landi ke kaŋ Wellingara-ɲolu to, ka naa bula Costa Road maafaŋ na, ka taa bula sila doolu la teŋ. Niŋ ali ye siloolu je i be i dedaa kaŋ, i ye kodoo le dii a la Saudi Arabia, puru ka OIC meŋ ye a loŋ ko Organisation of Islamic Conference o meŋ ɲanta ke la Gambia 2022, i be wo le try kaŋ puru ko i ye kodoo jamaa le dii a la, million. Because meŋ be improve kaŋ jee, wo le mu i be hoteloo le dedaa la, i be siloo le dedaa la, bari feŋ te taa la jee. So, wo le be jee doroŋ, Adama Barrow la mansakundaa i be desperate ne 100%, I can tell you. M be meŋ fo la ali ye, Adama Barrow la mansakundaa, ntelu ɲanta meŋ ke la wo le mu ko, moo wo moo ye a loŋ ko, komi last time moo doo ye n call la jaŋ, ate mu APRC nkoo le ti. A ye meŋ fo n ye wo le mu ko, komi itelu jamaa be jee, n si a fo noo fanaŋ, i ye meŋ fo jee wo le mu ko, i ko i jamaa be jee, itelu be i la karte dii la UDP la, because itelu a maŋ jere ko, a maŋ ke komi UDP, itelu be UDP la support kaŋ de. Bari i ye meŋ je jee wo le mu ko, itelu ye a je le puru i ye bo Barrow bulu, parti meŋ si i bondi noo, i be i la karte dii la UDP la. Anduŋ on top of that fanaŋ, komi nte faŋo personally, n maŋ lafi a fo la saayiŋ foloo, n lafita a batu la le. Moolu le naata i ye n force le, i ye n muta, i ko fo i ye ntelu fanaŋ muta faa ti wrong. So, nte duŋ maŋ lafi, busy o meŋ be n buloo kaaɲanta. So, niŋ moolu fanaŋ naata wo ke doroŋ a diyaamoo siyaata. Almost 150 people, i be Abuko le. So, because nte la main propaganda aniŋ n na main, meŋ be nte kuŋ kono, wo le mu ko we have to conquer Kombo. We have almost 300,000 vote le be laariŋ Brikama, ka taa ɲiŋ saani meŋ tereŋ Kombo area la. So, wo le mu moolu le naata i ye n muta, so, moo wo moo ye a loŋ ko fanaŋ, i si moolu donate noo tiisaatoo la doroŋ, moo meŋ be, nte faŋo silata le silaŋ. So, wolu le be jee, kunuŋ ne n taata, i be meeting ke la, bari maybe ali be i je la le, i be futa la party leader la le. N be i present la le, inshallahu, Momodou Sabally niŋ a diyaamuta le. N be i present la le, i siyaata le. I lafita kuu jamaa le ɲanta kacaa la. Tiisaatoo kayoo faŋo be n na kuŋo le kaŋ. Wo ye n kuŋo le sii silaŋ. Tiisaatoo ye n kuŋo le faŋo sii. N ɲanta tiisaatoo meŋ dii la moolu la, a siyaata. So, Wuli incident, because i ye a loŋ, niŋ ali ye a remember, in the whole year, nte Wally, n be campaign kaŋ meŋ na, wo le mu Wuli. President wo president, niŋ i lafita ka a la waatoo baŋ, i lafita ka a la jamaanoo baŋ, a faŋo la laaraŋ koto, i be karte kesoo ɲiniŋ na jee le. Ali a laaraŋ koto, wulli la kuwo meeta a fo la ali ye ne, bari ali ye a je le biriŋ ɲilu taata woluŋ. Wulli, ali ye a moyi i ye feriyoo kuntu, i ko feriyoo, i ye feriyoo fenkendi daameŋ. Ka a fo ko moo te cross la, i ye jee block le. Wullinkoolu le ɲanta tambi la jee ka taa. Wolu le ɲanta taa la bakadaa jee. So, niŋ i ye a juubee bii, let's say example, niŋ Adama Barrow ko ate be 9000 vote or 20,000 vote le soto la wulli, n si a fo URR. Ntolu UDP naata, ntolu ŋa 17,000 vote soto. Ntolu te a fo la ko we lost. Ntolu te a fo la ko n maŋ feŋ soto to. So, niŋ n naata ɲiŋ dulaa doolu to, a ka tara daameŋ, hani Yaya Jammeh. Meŋ ŋa Yaya Jammeh disappoint daameŋ, wo le mu ko, ate ɲanta daameŋ win na ka kuwolu baŋ. Ate ka tara 20 le, ɲiŋ doolu be a nooma 50, 16. Niŋ ate be daameŋ 5000, ɲiŋ doolu be a nooma 4000. Wo le Yaya Jammeh faŋo ka a baako. Wo le ye a kende biriŋ i naata i ye Fooɲi konti. I ko Fooɲi Jaarol i ye 5000 fo. I naata Fooɲi Bintaŋ Karanayi i ye 5000 fo. I naata Fooɲi Berefet i ye 5000 fo. Bari opposition, coalition be a nooma, a maŋ i daŋ komi like double la. A maŋ i daŋ dulaa doolu to meŋ ye a loŋ ko a be siyaa la wo ɲaama. But nte that day n be Gambia le, n niŋ NIA le faŋo be diyaamu kaŋ. A ko n ɲe ko Wally three, ko i be dulaa saba konti la. But a keta ɲaa wo ɲaa, because ntolu fanaŋ, komi moo jamaa maŋ a loŋ, n fanaŋ niyo le tuta, n domandiŋ niyo le be tu la Gambia de. A ko n ɲe ko dulaa saba le be naa la, bari niŋ i futata Costa Road rek, a be a cover la le. So biriŋ i futata Costa Road a ye a cover, but biriŋ i futata Brikama, Yaya Jammeh ye a loŋ kuwolu banta jee le. Wo le ye a kende ŋa a moyi telefonoolu siyaata, kooloolu siyaata ka IEC koolu aniŋ kiribi karaboo. Bari kuwolu be Fooɲi waati meŋ, GRTS be advertisementolu be naa kaŋ, advertisement meŋ ye a loŋ kuwolu maŋ tara joo kaŋ faŋo. Kuwolu be naa kaŋ, kuwolu be naa kaŋ. N bota Fooɲi Bintaŋ Karanayi le, Fooɲi Jaarol, Fooɲi Berefet. Biriŋ n naata doroŋ GRTS ye panneau start. Bari a ye a fo n ɲe, NIA ɲiŋ ŋa a fo n ɲe le, ma komi i ye a loŋ biriŋ ɲiŋ impasse keta, nte la faŋo la customer jamaa bi jee, wolu filita n bulu le. So a ye a fo n ɲe ko i bi naa, niŋ i naata doroŋ Costa Road be a cover la le. Biriŋ n naata Costa Road, bari biriŋ Brikama fota doroŋ a banta, wo tumoo Kombo North faŋo maŋ naa. So biriŋ Brikama fota rek, Brikama be around 10,000. But disappointment meŋ ŋa moolu soto jee wo le mu ko, Yaya Jammeh be 3000 soto la Bakau, then ɲiŋ doolu ye around 6000 soto. So difference o maŋ wara noo baake, wo le ye moo jamaa, Yaya Jammeh maŋ deserve kaŋ ka 6000 soto. But wo le mu ko president o faŋo la location o, a faŋo be daameŋ. We have to fight that place puru ka jee soto. Wo le ye a kende nte la main propaganda keta grassroots politique ti. Wo le ye a kende n na main propaganda keta puru ka Basse soto. So wo le ye a kende if we can able to get Basse, ŋa feŋ soto meŋ ye a loŋ ko Wulli, Tumanda, ntolu we have a very strong deputy. Meŋ ye a loŋ ko i ka a fo Honorable Mahan Nera, ate be Sandu le. And we have another, Mister Drame, wo fanaŋ be Tumanda. Those are very strong. Wolu mu UDP la loyal deputy le ti. Wolu, they are doing wonders for UDP. So ntolu ka Barrow bondi wo dulaalu to, a maŋ ɲaŋ ke la kuu koleyaariŋ ti ntolu bulu. So, but the most important thing meŋ si UDP maakoyi bii, wo le mu ko, not only ka a fo komi like ka campaign on the ground, house to house diyaamoo, hani n na moolu, moo wo moo ye a loŋ ko, anduŋ n bi naa campaign doo faŋo bondi la jaŋ. Ntolu ŋa group o fanaŋ soto le, group o meŋ ye a loŋ ko, n ka kodoo le lafaa, kodoolu le bondi, n ka kodoolu landi. Almost ŋa kodoo taata le, ŋa kodoolu soto, ŋa mobileolu saŋ wolu to ka a dii n na kafuɲoomaa ɲiŋ na, meŋ be ali be a je la TV to le. Right now, around almost 15,000 be n bulu, n ka ɲiŋ problemolu juubee, ɲiŋ sensitizationolu niŋ kuu jamaalu teŋ. So, wolu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko private issue. I ye a loŋ Senegal, niŋ i ye a juubee, niŋ i lafita ka opposition o boyindi, o opposition lafita ka win, i ka jenjeŋ ne, i ka ɲiŋ private fonkoolu le londi, ɲiŋ groupolu. Ɲiŋ groupolu be loo la jaŋ, i be president against la, wolu bee be mobilisation o ke la. So, ɲiŋ house to household, moo mennu ye a loŋ ko influence ta, wolu le be finti la, i ka diyaamu i la suwo kono, i ka taa meeting la dulaalu to, i ka taa geto ata la, a bee be fo la muŋ ne ke la, wo le mu ko Adama Barrow la, ali kana karte dii Adama Barrow la. You understand? So, bii, moo wo moo ye a loŋ ko ite mu opposition party le ti, i la main problem maŋ ɲaŋ ke la another opposition party ti, i la problem o ɲanta ke la Adama Barrow personal le ti. Adama, NPP, Adama Barrow. Forget about the issues between us. Ali ali dammaa la kuwolu landi teŋ. Ali ali la issue landi. Let's go for NPP, Adama Barrow. Adama Barrow ye a loŋ ne, i maŋ a je Adama Barrow aniŋ a la party niŋ a la tooleeyaa bee. I buka taa daa wo daa de. Itolu ko UDP, Hussaini Darboe. Let's go to NPP, Adama Barrow. NPP, Adama Barrow. Forget about issues mennu maŋ kummaayaa. Maŋ ɲanta ka bula ɲiŋ kuu doolu nooma la ka i tu jee. Ɲiŋ Doctor Ceesay meŋ ye a loŋ ko mala a too duŋ, Halifa Sallah niŋ, n ko wo Halifa, wo Halifa, Ala moo Ala ye m maakoyi. Moolu be a kata kaŋ puru ka presidentyaa ɲiniŋ. Uncle Halifa ɲolu be a try kaŋ ko ka taa debate le la. Debate meŋ ye a loŋ ko biriŋ 1945 be a try kaŋ a korita succeed la. So saayiŋ niŋ a tara ko in case Halifa winta, muŋ ne be soto la wo fanaŋ to? Ɲiŋ debate fanaŋ niŋ fonko niŋ i taata ɲiŋ fanaŋ na. Taata niŋ Halifa niŋ Doctor Ceesay taata ko i ka taa debate la. Niŋ Halifa faŋo winta jee, muŋ ne be soto la, Gambia be muŋ ne soto la jee? Niŋ i ye a juubee, Halifa la faŋo marata kuwolu la, minnu ye a loŋ ko Suwaibu Tuure, itolu le ye committee londi député buŋo la, meŋ ye a loŋ ko a ka president scrutinize many issues, meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. Bari wolu faŋolu buka kese bondi noo jaba to. Bari ntolu la moolu ye a fo n ɲe le de, because biriŋ nte ŋa PDOIS moolu je wulli, i ka i la siiraŋolu niŋ domoroolu taa, i ka taa mitiŋolu to. Nte ŋa a loŋ ɲinnu te kese bondi la jaba to. Hani i ye bankoo dii ɲinnu la, n be buuroo niŋ boota le domo la. Ɲinnu te kese bondi noo la jaba to. Hadamadiŋo niŋ moo doo bi jee, hani i ye miliyoŋ 1 ne dii a la, a te kese bondi noo la jaba to, i ka a ye taa buŋo la, a te a loo la. Ɲinnu be wo ɲaa le. So wo le ye a ke i la kuu buka nte dewu, n buka lafi ka kuma jawu fo i la. Because niŋ i ko i be kuma fo la moo doo, moo doo ka a miira i ka be kuma moo doo attack kaŋ ne personally. But it's not personally. Ɲinnu moolu bii, moo moo la miiraloo ɲanta ke la muŋ ti, wo le mu ko samaa la ka naa, Gambian miskinoolu be ke la ɲaadii? Gambianolu be living ɲaadii, i la conditiono falinta ɲaadii le? Muŋ ne ye i la conditiono faliŋ? Gambianolu be bataariŋ ne de. Gambianolu, wolu be bataa meŋ kono, a bee te fo la. Gambianolu be bataa siifaa to bii. Bii, Gambia be koleyaa siifaariŋ. Gambia be koleyaa, Gambia hani i ye moo so 25 dollars walla 50 dollars, a ka duweeyaa ne. Gambia be koleyaariŋ ne. Niŋ moo moo maŋ taamalaa soto, problemoo le mu. Niŋ i maŋ baarinkee soto meŋ ka i faji faŋ, problemoo le mu. Niŋ karoo faata faŋo, problemoo le mu. So dookuu te keeriŋ. Musoolu buka taa feŋ na, wa business buka taa. Niŋ businessoo yele, a te taa la. So itelu maŋ taa feŋ feŋ sii, ko ali ka taa muŋ na ko debate. Nte ŋa a miira Uncle Halifa Sallah be a fo la le ko a keta ɲaa wo ɲaa, mansakundaa ɲanta try la i ye feŋ doo soonandi moolu buloo kono. I ye tara nuŋ fight la. Bari ala, nte maŋ a mee terente la wo PDOIS. Fo wolu maŋ bo wulli le. Ntolu bee ye i loŋ ne biriŋ wulli de. Haa, PDOIS kay m bee ye wolu loŋ ne. Ŋa a loŋ ne kati PDOIS kay, wolu kay, niŋ wolu tara wolu mansakundaa dammaa le mu. Mbuuroo niŋ boota. Kuu kiliŋ ŋa wo loŋ de, i la kodoo bee be a maaboo la le de. Kodoo, moo te a maa la de. Bari mbuuroo niŋ boota, m be wo domo la le. Haa, PDOIS kay, Ala maa bee sooneeyaa la. Bari moo meŋ ye a loŋ ko Doctor Ceesay ɲolu, i ye a loŋ Doctor Ceesay, Doctor Ceesay le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ ali ye a koroosi. I remember, m bee ye a loŋ jaŋ ne ko wolu le taata Nigeria puru ka taa draft constitution o ɲiŋ kuwo diyaamu. Nte, I like Doctor Ceesay very well. M maŋ a koŋ, m maŋ feŋ ke, bari Doctor Ceesay ɲolu, nte saayiŋ, nte n hakiloo bondi ɲiŋ fondinkee mansaalu faŋo to le saayiŋ. Because n naata le jaŋ ŋa try Adama Barrow, Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, m maŋ a fo niŋ ko Yaya Jammeh, ate kuwolu taata, Yaya Jammeh taata, a ye a faŋ mansayandi. A ye a faŋ mansayandi, a ye a enjoy, a taata musoo ɲiniŋ banta. A be a ye a la life o enjoy, a ye plane olu saŋ. M bota wo to kotenke n naata Adama Barrow. Wo ye a faŋ suŋ political party loo biriŋ a ye jee soto. A starta ka kodoolu soto. A ye Abubacarr Jawara, the brutal businessman. Wolu bee naata jaŋ ne, i ye i faŋ suŋ businessolu yele. M bota wo to kotenke n naata mintoo? M bota jaŋ n naata Bakary Badjie ɲolu. Bakary Bali Badjie maŋ a la firenolu bee katandi, doolu faŋolu be jee ka bundaalu create, meŋ ye a loŋ ko a ka i maakoyi dookuwolu to. A felenti i ye diplomatic passport dii i la musoolu niŋ diŋolu bee la. M bota wo to kotenke a muŋ ne keta? A te hani banda. Doctor Ceesay fanaŋ fele. Doctor Ceesay, we trust Doctor Ceesay, we love this guy. But Doctor Ceesay biriŋ a naata, a taata a la first test ke la muŋ ti, ka taa draft constitution o diyaamoo ke Nigeria. But Doctor Ceesay ye planoo meŋ ke, i ye a miira, i ye a loŋ Doctor Ceesay ɲolu ka a je le ko ntolu maŋ karaŋ, Gambianolu maŋ karaŋ. I maŋ karaŋ, so n si i neenee ɲoo ɲaamiŋ. Doctor Ceesay ye a loŋ ka a fo ko ate la Citizen Alliance, puru wolu ye slot politikoo kono, i ye duŋ politikoo kono, i ye ɲaato soto jee, aniŋ i ye semboo soto, a be ke noo la daliiloo meŋ to, wo le mu ko fo i ye a make sure le, i be duŋ na systemo kono ɲaamiŋ. Wo le mu ko, ɲiŋ 1997 constitution o ɲiŋ, a te ke noo la wo to de. Doctor Ceesay la party, a niŋ a la, a te chance soto noo la 1997 constitution o kono. Because wo ye muŋ ne naati, 1997 constitution o meŋ ye a loŋ ko, m be taa election o la wo le kono. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ moo ye moo daŋ hani karte kese kiliŋ na doroŋ, ite le be tambi la. But Doctor Ceesay ka meŋ fight, wo le mu ko draft constitution o, moo te tambi noo la fo i ye 50 percent o soto. Anduŋ ate tooɲaa baa, moolu be a bulu, ate keta ɲaa wo ɲaa, moo 15 be a bulu le. N si a dooyandi ɲaa wo ɲaa. Because political party le mu a ti. So moo be need la ate la, anduŋ niŋ i need ta a la, a be a la condition o le landi la. M be ke la minister of ɲiŋ ne ti. So a be wo soto la palaasoo meŋ to, a ye wo le fight. A taata Nigeria, a taata wo le fight. Bari wallahi ndeysaan, Gambianolu maŋ lafi moo, Gambianolu, tooɲaa moo kendoo. Moo kendoo ka bataa Gambia. Ousainou Darboe taata jee, a ko n ɲe ko ɲiŋ maŋ ke ntolu taa ti, Gambianolu, i taata wolu le ɲininkaa. I taata i ɲininkaa biriŋ Nigeria, America, France, US, i taata i ɲininkaa daa wo daa. I ye i ɲininkaa, i ko a lafita muŋ constitution siifaalu la. Adama Barrow le ye kodoo dii. Gambianolu ye a decide ka a fo n sulata ɲiŋ constitution siifaalu la. I ye a dadaa, i ye a dii i la. So saayiŋ Gambian Adama Barrow a naata a ye a kisikisi. Adama Barrow loo, Siyaka Jatta niŋ a la moolu, Dou Sanno niŋ a la moolu, wolu ye a decide, i ye a je le ko ɲiŋ te ntolu favour la. So ɲiŋ constitution o te ntolu favour noo la, ɲiŋ maŋ ntolu favour. So i naata i ye muŋ ne ke, i ye a juubee le ko, komi saayiŋ ɲiŋ maŋ n favour, ŋa Adama Barrow mislead le, n si feeroo ke landi noo le ŋa muru wo doo kaŋ. Doctor Ceesay ɲolu taata wo le fight jee puru ka wo soto. Bari Ousainou Darboe ko, n ko, a be muru la banku diŋolu le kaŋ, banku diŋolu le taa mu. Nte taa te, nte Ousainou Darboe taa te, UDP taa te. Wallahi, n niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema, Ousainou Darboe maŋ feŋ dii n na, nte maŋ Ousainou Darboe je a siyaata sanji 15 ti. Bari ŋa dikoo meŋ soto ɲiŋ kewo la. Nuŋ sotota 1996. I be Ousainou Darboe la, i be a bondindi la Piccadilly, i be a jindi la motoo kono, i be a sindi la motoo kaŋ ɲaato. Gambian fondinkee jamaa le borita a la. I bee ye a tu jee. Gambian fondinkeelu bee borita a la. Because saayaa le be jee. Doolu si fo i niyo la le. I bee borita a la. So ɲiŋ ne mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke niŋ i ye bankoo dii a la, Ousainou Darboe diŋolu bee be docteur la America. A be sula la jumaalu la kodi la? Ɲiŋ ne mu moolu ti, ɲanta bankoo ɲiŋ ka a régler. A ka munta i niŋ i la koridaa bee pancankalanta i buloo kono, ka i la koridaa régler. Fo i ye moo kendoolu soto, a ye a régler, a ye a bee montage, a ye a bee pol, moo meŋ ye a loŋ ko i la sondomoolu maŋ futa, i ye wolu bee jenkendi. Moo meŋ ye a loŋ ko wolu mu tappalee moolu le ti, i ye wolu bee bondi jee. Kuwo bee régler, na bankoo ye taa ɲaato. I be dookuu, i ye factoryolu yele, i niŋ tubaaboolu ye buloo duŋ ɲoo buloo kono. Niŋ tubaaboolu ye duŋ buloo, kuwo le, système le faliŋ. A keta ɲaa wo ɲaa, hani m maŋ ke tubaaboolu yaa ti de. Baayi doolu ye a miira butuŋ kay, niŋ mansa, niŋ Ousainou Darboe naata kay moom, kari wo kari i be 2500 le dii la ite la. M maŋ wo fo i ye de. Ntolu ka meŋ fo ali ye, wo le mu ko, niŋ mansakundaa falinta, a keta ɲaa wo ɲaa, i ye kodoo meŋ dii ali la, i ko ali la bankoo be dookuu la ɲiŋ ne la. Wo moo te wo tappaleyaa noo la, a be taa dipitee buŋolu la. Feŋ feŋ ŋa a loŋ ko NAWEC le mu, kuraŋ, mennu maŋ tara ke ka ɲaama, m be bondi la jee ŋa moolu ke jee. Ka moo muta, ka naa ka moo la muta a la buŋo kono ka a faa. Luwaa ye meŋ fo, hani a tara i baadiŋolu ye a ke, luwaa ye meŋ fo, wo le be taama la i kaŋ. N lafita wo mansakundaa siifaalu la. Wo le be tubaaboolu yaa. Polisoolu niŋ polisoo te tomboŋ na. Président lafita a la baŋ, président maŋ lafi a la baŋ, polisoo te tomboŋ na wo ɲaama. Polisoo be tomboŋ na le, bankoo diŋolu ye meŋ fo, bankoo moolu lafita meŋ na, a be tambi la dipitee buŋolu la, kuwo ye tambi, polisoo ye tomboŋ wo ɲaama. I si a je ko polisoo ɲiŋ, i la ɲaato kuntiyo, a be a je la le ko nte bankoo diŋolu le ye n ke jee, a maŋ ke président ye n ke jee, niŋ m maŋ a diyaa ɲiŋ kuwo ke, a be m bayi la le. So wo le ye a ke Gambiyanoolu, puru ntelu ye bankoo ye bo arijanna, ŋa bo jahannaboo kono, ŋa duŋ arijannoo kono, wo le mu ko ŋa a bondi Adama Barrow buloo kono. Niŋ n tuta Adama Barrow buloo kono, ntelu te wo fo la moo. Nte kay kuu kiliŋ ŋa wo loŋ de, a keta ɲaa wo ɲaa, nte ɲoo jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko a keta ɲaa wo ɲaa i be 100 euro soto la le. Ŋa 100 euro soto, ŋa a ke n na moolu ye. N faŋ ye 50 euro muta n buloo kono. A be Gambiyanoolu bulu jee, nte be kafoo kaŋ ne ka Gambiyanoolu ke ɲaa fita. Bari niŋ ali ye ali la karte dii Adama Barrow la, wallahi ali be nimisa la fo janniŋ ali be faa la. Gambiyano wo Gambiyano ye i la karte dii Adama Barrow la, wallahi, niŋ Ala niŋ a la kiilaa, i be nimisa la fo i ye faa. A be neeneeroo meŋ na, a ka naa kodindiŋo le muta teŋ de. I ye kodoo le approve dipitee buŋ la. A be naa wo le sika la, a be a neenee la, ka a fo ko a be a dii la ali la. Niŋ ali ye ali la karte dii Adama Barrow la, hani a tara ko i be i la karte dii la politikandoo la, kana ali la karte dii Adama Barrow la. Niŋ ali ye ali la karte dii Adama Barrow la, ali a fo ali la moolu la, ali futa ali la meeroolu la, ali a fo le ko, m maŋ a fo doo de, bari kana i la karte kayi dii Adama Barrow la. Ɲiŋ mansakundaa mu tappalee le ti. Tappalee mansakundaa le mu, they are criminals. Ali kana ali la karte dii i la. They are all criminal. Ntolu pareeta le, ɲiŋ mansakundaa, a keta ɲaa wo ɲaa ka mansakundaa ɲiŋ ka a daŋ. Gambiyanoolu bataata. Biriŋ 1965, 56 years, Gambian, they cannot have a good electricity. 56 years, Gambian, they cannot have good medical care. For 56 years, Gambiyanoolu maŋ hani jaata kendeyaa ken buura soto. Jawara la time o de, a keta ɲaa wo ɲaa, Uncle Ben si ɲoolu ka domo le. Moolu ka taa karaŋ muŋolu to le. Tuloolu ka domo, doolu be jee faŋo ŋa a miira wolu buka taa karaŋo faŋo la. Wolu niŋ i ko luŋ meŋ fonkoo be tabi la to duŋ, panketoo ɲiŋ be tabi la, aniŋ, m maŋ a loŋ i ka a fo kombifoo ɲiŋ, aniŋ Uncle Ben's. Niŋ wolu be jee doroŋ, wolu buka taa, wolu ka taa wo dammaa le faŋo nooma. Doolu, wo le ye a ke doolu faŋolu maŋ karaŋ noo. Bari doolu be jee wolu kay moom, wolu ɲiŋ karamunto domoroo kay moom. A keta ɲaa wo ɲaa doolu faŋo be jee niŋ suwo kono baŋ diyaa kay, sukuloo si diyaa. Tuloo buka tabi suwo kono, a si tabi sukuloo kono. Jawara doolu fanaŋ be jee wolu ye domoroo le enjoy. Doolu be jee wolu, wo le ye a ke keebaa doolu ka a fo, fo nte be lafi la ka Gambia Jawarantaŋo je baŋ. Keebaa doolu ye wo le fo, i ko Gambia fanaŋ Jawarantaŋo, fo nte be wo je la baŋ. So wo le be jee, ali a make sure m be campaign. Anduŋ ɲiŋ, nte ka sometime doolu be jee n ka i je le ko i ka a fo ko wo understand, ka a fo ko nte maŋ interest politique la, so politique. We don't love politics. We are not politicians as well. We just love our country. Believe me, niŋ i ye Gina Bass juubee, hani sulaalu mennu ye a je i ka a fo le Gambi, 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 Gina Bass, Gina Bass, Gambi. So niŋ i be Gambia la national anthem fo la i be jee, emotionally i ka kumboo le. Banku doolu faŋolu be jee, niŋ i be wolu la national anthem dammaa fo la i ka kumboo le. We love our country. Believe me, our country is one of the best country in the world. This country is one of the best country. If you don't know, if you travel, you will know. Believe me. Niŋ i taata, niŋ i fintita, i ka a loŋ ne. Niŋ i fintita, i ka a loŋ ne. I buka Gambia la diyaa, i ka a loŋ ko Gambia is a nice country. Fo i finti banta. Doolu be jee faŋ i ka a fo le ko niŋ i maŋ dookuwo ke i te a domo la. Gambia n ko i ka a fo i ye ne kaay ñu lekk. Wolu kay buta kaay ñu lekk, na ŋa domoroo ke. Aduŋ ɲaami, wo be Gambia doroŋ ne wo. Finti doroŋ, nte maŋ taa Afrika banku kaŋ. Ala ye m maakoyi de, bari ŋa kuu kiliŋ fanaŋ loŋ de. Tubaaboolu yaa. Niŋ i ko tubaaboolu faŋo ye ko, feŋ domoroo te n bulu de, i si a fo i ye ko taa ɲiŋ dulaa kaari de. Niŋ i ko i ye ko soro, i soronta le, i be a fo la ko i la kuu be i faŋ bulu. N ko i buka taa moo nooma. Wo le bi jee de. Bari Afrika banku doolu to n ka meŋ moyi, kaay ñu lekk, wo te jee de. Gambia is one of the best country. So wo le ye a ke ntolu, we have to love our country. I love this country, believe me. I love the people. Gambiyankoolu beteyaata le. Gambiyankoolu beteyaata le. Gambia, they are very good. The problem is our leaders. Anduŋ Gambiyanoolu ka kati le leaderlu ye ne, itolu lafita meŋ na i ka a dii i la le, i ka i jamfaa. Adama Barrow jamfaa meŋ ke, Ala mu Ala ye a jamfaa. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, Ala mu Ala ye i tenkereŋ. Ɲiŋ mansa jawoolu. Ɲiŋ mansa jawoolu. Ɲiŋ ŋa Gambia diŋolu toora, Gambia diŋolu bataata ɲinnu bulu. Hani Jina Bass meŋ fele, Jina Bass, a koreeta motoo faŋo soto la ɲinnu buloo kono. Jina Bass ka bula transportoo la ka taa train. Jina Bass motoo te a buloo kono. Adama Barrow order 20,000, almost 20 cars, mennu ye a loŋ ko Hilux, millions i ka jari wolu la. Toyota Hilux, n bee ye wo loŋ ne in Europe, a ka jari meŋ na. Ite haɲi le wo saŋ na Europe, niŋ kodoo te i buloo kono? Niŋ i ko i be wo saŋ na salary, niŋ i be salary dookuwo la, niŋ i ko i be wo jamaa saŋ na jamfa, i be i ɲininkaa la, ite ka kodoo soto ɲaamiŋ. I si polisoolu kumandi, i ye i kisikisi. Because i be a loŋ na le ko koditiyolu dammaa le ka wo saŋ. 20 Hilux, meŋ ka jari almost Gambia dalasi almost 4 million, 3 million and half, 1 million and half. Adama Barrow ye 20 le saŋ ka a naati. A ka ke ɲaameŋ, i ka kodoo soto ɲaameŋ ɲiŋ business la le. Adama Barrow ka kodoo soto ɲaameŋ, m batu ŋa a fo ali ye. With the criminals. A ka businessmanoo le feeboo. Businessmanoo, a ka wo le feeboo. Ka contrat dii a la, contrat meŋ ye a loŋ ko a be a la businessoo register la cheaper. Niŋ a ye a register cheaper. Wo le ye a kendi ko n na bankoo la luwaa maŋ soŋ ka a fo ko, niŋ i keta mansa ti, niŋ ite ye a loŋ ko i keta mansa ti, niŋ i ye feŋ-feŋ dii i la, niŋ i ye ite so feŋ-feŋ na, i si a loŋ kati ka a fo ko i la toodiyaa ɲiŋ maŋ i so a la de, i la mansayaa ɲiŋ ye i so a la, because businessmanoo niŋ a ye i so 100 la, a be 200 le ɲiniŋ ke i buloo kono. Wo le ye a kendi luwaa maŋ soŋ ko niŋ i keta mansa ti moo ye i so feŋ na. So wo le bi jee. Niŋ Adama Barrow businessmanoo meŋ ye a loŋ ko i ka a so kodoo la, a ka i so kodoo la, bii i ka kodoo dii a la ka a fo a ye motoo saŋ, a ye taxoo le sooneyandi i buloo kono. Business laalu bi jee meŋ ye a loŋ ko doolu faŋolu be free taxoo le joo kaŋ. Adama Barrow la kuwolu ka taama teŋ ne. So saayiŋ a la political party i be a sponsor la duuma le. Bari n ko, niŋ barakoo te moo la kuwo to, hani million la a ye wo le soto a te taa la. Ali a fo n ye baŋ, niŋ a maŋ ke Mankamankunda meŋ ye a loŋ ko, i ye bulonda siki ko moo le taata, moo le naata ka itolu so, ka a fo ko Adama Barrow, yaa m be jee dookuu la. Wo naata jee, i ye a loŋ meŋ ŋa wo faŋo fo, wo maŋ mistake baŋ. Kaatu commission to, niŋ wo taata siŋ Adama Barrow siita commission to a ko moo le naata ka a be yaa dedaa la. A ye a tara ite ye a fo teŋ ne. Wo ba ite te problemoo dii la Adama Barrow la. So wo le bi jee, i ka kodoo soto teŋ ne. Abubacarr Jawara ɲolu bee kafuta Adama Barrow ma teŋ, i ye taxoo le soonandi i buloo kono. Kuu jamaa jamaa, business laa jamaa, doolu be Sénégal, ESI ɲolu business jamaa, meŋ ye a loŋ ko wolu mu big, big company le ti in Dakar. Wolu bee ka kodoo le soto Adama Barrow buloo kono. Very corrupt leader. N ko, Adama Barrow, nte niŋ Adama Barrow ye ɲoo loŋ ne, bari nte be Gambia, n na dookuwo meŋ ti, wo le mu ka luwaasoolu kaniŋ. Wandi korodaalu be n bulu le. M be business la, wandi korodaalu be n bulu, more than 10 years, m be wolu la. I do that 10 years. Adama Barrow cannot tell me anything. Adama Barrow ka kodoo dii meŋ na, nte ka kodoo dii wolu la. Where you register your, i ka kodoo dii meŋ na. Luŋ meŋ April 2016, i be i la raafoo paak la, Latrikunda, Cojo bala jee. Nte ne naata ŋa n buloo dii i la. I naata jee i ye i la kodoo londi. I naata i ye i la kodoo dii, m maŋ lafi wo tiimaari fo la jaŋ, because ate maŋ tara politikoo kono. I naata i ye kodoo dii a la. I ka kodoo dii meŋ na, nte fanaŋ ka n na kodoo dii wolu la. Nte be dookuwo la wo bulu le good 5 years. M be electronic, m be building material. I naata i ye m bondi building material, i ye n samba electronic. Ŋa good 10 years le, good 10 years le ke businessoo kono. So we know each other. Adama Barrow kana ali nene, a la mansakunda, they are corrupt. A la mansakunda, they are corrupt. M bee ye ɲoo loŋ ne. Ntolu be dookuwo la, nte be dookuwo la daamiŋ, a fanaŋ na boss moo le ti. A ka naa jee, a ka n tara jee. 10 years m be dookuwo la a buloo kono. M be business la, ŋa Albert Market ke le. M be money transfer. M bota wo to koteke n naata electronic, fo ŋa n fansuŋ business soto, ŋa visa soto, n naata Europe. Wadi Adama Barrow ɲolu te moo loŋ, ɲilu they are very corrupt. Adama Barrow la dookuwo bee mu wo le ti. Ɲiŋ siifaa la mu ye simentoo naati. A be i la buŋo loo kaŋ. A ye kodoo soto ɲaameŋ, n ka wo le fo de. I ye kodoo naati, i be simentoo naati la. A be a fo la simente booto kiliŋ mu 250 le ti. Ate be a dii, bamboo be a dii la ate la 230. A la kodoo, wo kodi siifaa ka a soto le, a buka bo a kalama. Ate be buŋo loo la. Maçon, a be a fo la i ye ko maçon ka ŋa charge, maçon ko 300,000. Wala saayiŋ maçon ye a charge 3 million, a be wo le fo la ite ye. Wala saayiŋ ate ye maçon charge 300,000 dammaa la, a ye 150 dii a la. Kodoo be bo la karoo bee la. This is how they are getting rich. Can they tell us? We know each other. Ntolu ŋa ɲoo loŋ ne. Fo ntolu maŋ korodaalu saŋ? Ŋa korodaalu saŋ i bulu le, ŋa kuwolu ke. Ŋa koridaalu sandi, ŋa Mande moolu la koridaalu loo. So we know each other. Nobody can fool us. Adama Barrow, nte buka lafi ka moo la kuma, n buka lafi ka moo personal kuwolu fo baake. But we know each other. N ka luwaasoolu le kaniŋ. Tallinding alikaaloo bala Sanyang Kunda, wo koridaa meŋ be jee be nte le bulu, nte le bulu. 14 apartment le be jee. Good 10 years I'm holding that compound. Niŋ ŋa kodoo muta, n ka taa a ke moolu la accountoo kono. Niŋ saŋo banta, ŋa naa ŋa kontoo bondi. Nte la kodoo meŋ ti i ye a dii n na. Or 6 months. I do that so many years. I think I'm even better than Gambia, than ka a fo ko n be dookuwo ke la kari wo kari i ye n joo. Because wo n ka kodoo luwaasoo kaniŋ na, ŋa bo jee ŋa taa n na bitikoo kono. Ŋa jii, niŋ n jiita wuraaroo ŋa taa luwaasoolu kaniŋ. Moolu ye kodoo dii n na, ŋa risiitoolu safee ŋa a dii i la. Niŋ meŋ taa mu kodoo ti ŋa a ke a la accountoo kono. Nte ŋa taa. Niŋ karoo faata, saŋo 6 months banta, ŋa fenke. Adama Barrow, this is how you are working and the same I am working. N ko n ka kodoo dii ɲoo la le moo la m bee. Adama Barrow ka a la kodoo dii daameŋ, m bee be jee le. But this is how these people, i ye a loŋ, kuu kiliŋ be jee Gambia. Gambia maŋ mantaa beŋ foloo. Niŋ Gambia maŋ Adama Barrow bondi, niŋ Gambia mistake te i ye kartee dii ɲiŋ na, wallahi, i be a miira la ka a fo ko, n ko ɲiŋ koleyaa meŋ be a kono, tubaaboolu be paree ka a kamma le de. Because a niŋ Jaamanoolu faŋolu dammaa ye meŋ dundi ɲoo kono, a siyaata le. A ye kodoo meŋ muta, i ye a loŋ ɲiŋ bankoo, these people are very good. Jaamanoolu, they are very good. Wallahi, i buka wo loŋ fo niŋ i taamata. Anduŋ niŋ i maŋ tara i la bankoo kaŋ, i ka a munta ko i maŋ feŋ soto. They are one of the richest people. I ye feŋ soto le kende fanaŋ. Factory le be i bulu. Nte be dookuwo la Mercedes Benz. I'm working in Mercedes Benz. Niŋ i taata jee faŋ, i faŋo ka a loŋ ne ka a fo tooɲaa tooɲaa to Ala ye ɲinnu so le. So wo le be jee. I faŋo ka a loŋ ne ko Ala ye ɲinnu so le. Ɲiŋ Ala ye i so le 100%. Adama Barrow ye kodoo le dii a la, kodi jamaa. Puru Gambianoolu mennu ye a loŋ ko i be jaŋ, a ye mara, a ye i la kuwo control. Gambianoo mennu ye a loŋ ko i be Europe, a ye i la kuwo control. Because itolu le mara, itolu le ye European Union ɲaato kuntiyaa. Bari muŋ ne keta, i ka kodoo dii i la, niŋ i ye kodoo dii i la, i ye a fo haa, i ye a taa, instead of i ye kodoo, i niŋ i ye kacaa, i ka bori i la kacaa la. Ite ye a miira i la 419 be danna Banjul, i ka meŋ ke Banjul, i be wo ke la tubaaboolu la le. Ɲinnu mennu ye a loŋ ko i ka a safee a be laariŋ. Meŋ ŋa a loŋ ko a niŋ ite kacaata, wo ka taa i dankuŋ ne, wo ka taa a la boosiyaa la ka ripootoo dii. Ka a ɲitandi ko niŋ i siita la, niŋ i ye ɲiŋ na kacaa. Wolu buka nu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tubaaboo, niŋ i niŋ wo be dookuwo la, i be a koyindi la le. Tappaleyaa kuwo te wo to de, ka a fo i ye ko ŋa i nene le. I maŋ a je i ye muŋ ke a la foloo. N be kuma kiliŋ fo la ali ye diyaamoolu kono jaŋ. European Union, n be diyaamu la wo fanaŋ na, i ye meŋ plan parendi Gambia mansakundaa kamma, aniŋ America. Aniŋ after election, niŋ Adama Barrow gagneta, i be meŋ ke la moolu la. Foloo, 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 n be wo fo la ali ye, wo lemu ko, European Union ye Adama Barrow mansakundaa, i ye a ɲitandi i la le ka a fo ko, first time i niŋ i agreeta meŋ na, wo lemu ko i ka lafi le puru i niŋ i ye sii, i niŋ i ye kacaa. I niŋ i ye kuu jamaa arrange. Bari Adama Barrow ɲolu buka a ke soobeyaa la. I ye muŋ ne ke, i ye a loŋ tubaaboo, niŋ tubaaboo be i baŋ la, tubaaboo buka moo ɲapi moo kaŋ ka a kende. Tubaaboo ka i la soto buloolu ɲili. A ka noolu le raji. A ka nuŋ buntaalu le soroŋ. Kunoo, a ka munta kunoo niŋ a be tii la, a dampaŋo ɲiŋ, i niyo jani. I ye a loŋ i ka a la tiyo le koleyandi foloo. Wo lemu i ka wo le ke i la. Tubaaboo ka wo le ke i la. I la soto buloo ɲiŋ, a ka wolu le buntaalu mundiŋ taŋ, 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 fo janniŋ a be faa la. I ye muŋ ke a la foloo, wo lemu ko, i ye bankudiŋolu le punish, aniŋ mansakundaa faŋo. Wo lemu ko, bankudiŋolu ka kodoo meŋ joo visa la, European visa, puru ka finti. Wolu lemu meŋ ka munta, like, less than, moolu ka meŋ joo nuŋ to, niŋ i lafita European visa apply la, i ka fee meŋ joo, is around less than 100 euro. Bari saayiŋ, i be a futandi la 120. Anduŋ, it's going to even 160. 160. A si futa noo wo to le. Anduŋ further, wo mu punishmentoo le ti meŋ ye a loŋ ko, komi i ka a fo ɲaadii, a lightta. Ka a juubee, i la respond be ke la muŋ ti. Komi fo m be je la, fo i be maamaŋ na, fo i te maamaŋ na. I ye wo le landi a kaŋ foloo. I naata diplomatic passport la, because tubaaboolu, i buka lafi ka bankudiŋolu dammaa toora, i ka lafi ka a bee maa. I taata Adama Barrow faŋo la fanaŋ koteke, a faŋo bala. Wo lemu ko, ate faŋo la moolu, diplomatic passport, meŋ ye a loŋ ko diplomatic passport, duniyaa biriŋ Gambia baayaa faa wulu, Adama Barrow le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye moo passport meŋ issue, diplomatic passport, 1270 niŋ feŋ daal. Over 1000 diplomatic passport, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le issue. A ye Yaya Jammeh taa, a ye a double le. Yaya Jammeh la 24 years o, 22 years o, Adama Barrow la 4 years o ye a double le. A ye meŋ issue. So at the moment, wo diplomatic passport o ɲinnu, i ye wolu la restriction o ke wolu le fanaŋ na domandiŋ. I ye a understand? So i bota wo to koteke, i naa koteke, America fanaŋ ŋa meŋ, i ye a confirm ka a fo ko Adama Barrow la mansakundaa, i ye i ɲaa biti, ka i fanke komi i maŋ a kalamuta, corruption o meŋ be keeriŋ i la bankoo kaŋ. A be wolu kono le, 3 ton of cocaine arrived in the Gambia on the 27th of January 2021. 3 ton of cocaine, a futata Gambia le. Hani saayiŋ kese maŋ bo Jabato, under the leadership of Ousmane Saidy Bah, meŋ ye a loŋ ko ate le mu NDEA la ɲaato kuntiyo ti, wo faŋo maŋ diyaamu. Fo i ye feŋ landi wo kaŋ ne baŋ, fo i ye feŋ landi wo daa fanaŋ kaŋ, wo maŋ diyaamu. Niŋ i ye a fo doolu ko polisoolu le marata a la, police, a be wo kono fanaŋ koteŋ. Diplomatic passport meŋ ye a loŋ ko State House la tayikunoolu, wolu le be jee. Diplomatic passport ka dii ɲaameŋ, wo lemu ko, niŋ i be diplomatic passport dii la nte la, n be taa bankoo kaŋ, n be leetaroolu samba la, Adama Barrow le be a approve la, ka a ɲitandi ko, haa, ate be taa, nte le order dii, a be taa la. O, niŋ i be a dii la kaari la, diplomatic passport, ate le ɲanta ka a approve. So moo wo moo ye diplomatic passport soto, wo lemu ko, ate ka munta Adama Barrow buloo be jee le. So saayiŋ, moolu le bota meŋ ye a loŋ ko i bota business la bankoolu kaŋ, meŋ ka munta Guinée Bissau, i ka waafuroolu ke, i ka drogue waafoolu ke, i taata, i ka kuu jamaa ke, na Gambia diplomatic passport, a ka munta moolu be bankoolu kaŋ taariŋ, i be wo le use kaŋ, puru i si taama, i la taamoo si sooneeyaa banku doolu kaŋ. Under the leadership of Adama Barrow, ɲiŋ bee be keriŋ. Bari wo passport keesoo ɲiŋ, na kotoma, na drive be wo kono le, bari na drive ɲiŋ faŋo, biriŋ a be wo kono, Adama Barrow ko a ye niŋ i kafuta nte ma, keesi ɲiŋ te taa la dulaa to. Saayiŋ keesi ɲiŋ be kurutu, a be keesi le kono saayiŋ, hani niŋ n maŋ diyaamu wo la. Wo fanaŋ be jee. So wo fanaŋ kese te bo la Jabato. A be wolu kono koteke, 15 million from Ajib Bank, NAWEC la, NAWEC meŋ ye a loŋ ko ali ka a fo NAWEC taata, doolu bi jee niŋ a naata i ka i doŋ ne foloo. Niŋ doolu fayi i ka misikoo le pare i ko NAWEC naata. Wo NAWEC kuraŋ buŋo ɲiŋ, i ye kodoo le bondi i la accountoo kono. A maŋ ke, n be feŋ feŋ fo la teŋ, i faŋolu le ye a confirm. NAWEC faŋo naata ka a confirm, ka a ɲitandi ko, yes, a confirm ta le, n na kodoo bota, 15 million bota n na jaŋ ne, a bota n na accountoo kono le, bari ntolu maŋ moo kii Ajib Bank de, bari Ajib Bank ko meŋ ŋa a taa i ye a samba NAWEC accountoo le kono. N na polisoolu ko itelu ye 14 people arrest, hani saayiŋ kese maŋ bo Jabato. Ali ye a je le de, kese maŋ bo Jabato. Anduŋ a be ɲinnu kono le fanaŋ, polisoolu ko, itolu be taali be Bensouda kisi kisi kaŋ ne. Bari Musa Darame, Minister of Local Government and Land, koridaalu le waafita, koridaa minnu ye a loŋ ko koridaa jamaalu le waafita. Laanoolu le mu, Janneh Commission laanoolu, i ye i bee kuntuŋ kuntuŋ, i ye i waafi, i be siiraa kaŋ, i be deeriŋ. Bari kese maŋ bo Jabato, under the leadership of Adama Barrow. Ɲiŋ Adama Barrow. Yaya Jammeh la koridaalu, koridaa keme niŋ feŋ, Yaya Jammeh la laanoolu, fo Pasamas wulli, ka taa bula fo Sukuta, ka taa bula fo minto, laanoo mennu be Yaya Jammeh bulu. Koridaa keme niŋ feŋ. Bii, kootu ye kiitoolu londi la Yaya Jammeh la bakaasoolu waafuroo la. Huumalu maŋ je, tarakitoolu maŋ je, feŋ feŋ maŋ je. Under the leadership of Adama Barrow, aniŋ koditiyolu bee ye a talaa. Saayiŋ ite faŋo ɲininkaa, ite meŋ ŋa a loŋ ko ite ka nte la ɲiŋ video lamoyi, o i ka audio lamoyi. Ite mu Gambia diŋo le ti. Ite wuluuta Gambia. I menta Gambia. I faamaa niŋ i baamaa be Gambia. Ali ye muŋ ne soto Adama Barrow la mansakundaa? Niŋ moo ka loo a ka a fo i ye ko Adama Barrow fii la nekk du dem fenn, a ɲininkaa, taa i la suwo kono juubee, i be a tara la ko wo musundiŋo meŋ ka pimti pimti, wo Madam UK, n daama, ate la baamaa, niŋ a ye container bondi, a buka feŋ joo tax pooroo to. Wo moo siifaalu le be siyaariŋ ɲiŋ mansakundaa. Nte faŋo meŋ fele n ti teŋ, niŋ n lafita, n fanaŋ si Adama Barrow faasaa le. A ye kodoo dii n na, n fanaŋ na moolu ye faŋ mara, nte ye taa Adama Barrow, bari atelu be bataariŋ doroŋ. Est-ce que n maŋ tara junub, n maŋ tara haraamoo faŋo le domo kaŋ? Wo le ye a kendi Gambia jamaa bi jee, i ye je. Niŋ i ka sii doroŋ i la koridaa ye jani. Ali ka a fo muŋ ne keta, hamuñu safara fan la jóge. Safara, ali to, doo xam safara fan la jóge. Niŋ i ye wandi haraamoo taa i ye a bula i la naafuloolu kono, luŋ meŋ na a la koridaa faŋo le be jani la. Hadamadiŋolu ɲanta sila la Ala la le. I ye moolu la naafuloolu taa. Misikinoolu be bataa, Gambianoolu be bataariŋ ne de. Wallahi, Gambianoolu be bataariŋ. I buka a loŋ Gambia, a loŋ kuu kiliŋ be jee. Ntolu ka a minta komi niŋ moo maŋ a buloo laa a kuŋ ka wuuri, n ka a fo a bataata. Bari bataa doo be jee, moo maŋ wuuri faŋ, a bataata le. Moo doolu be jee, wolu maŋ wuuri de. I maŋ a fo ko woyi n baŋ bataa be n faa la. I bataata le de. Niŋ i lafita moo la bataa, Afrikanoo la bataa, niŋ i lafita a loŋ na, aniŋ Muslim Gambia, niŋ i lafita a la bataa loŋ na, because moo doolu be jee, wolu buka lafi daaniroo faŋo la. Niŋ i lafita a loŋ na, karita ye a juubee, i ye a juubee, i ye a fo ko fo i saasaata le baŋ, a be a fo la feŋ maŋ ke n na. A si a fo i ye fanaŋ a maluta, a be a fo la n kuŋo le ka n dimiŋ. Internal pain le be jee, meŋ ye a loŋ ko fentayaa be jee, siinoobaliyaa ko be jee, miira doo le be jee, problème doo le be laariŋ a kaŋ. Problemoo meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara a be dookuwo la faŋ, a be wo solve la, bari a te a solve noo la, a soto dulaa te a ye. Wo le ye a kendi ɲiŋ 2021 musu suŋo faŋo siyaata. Musoolu doolu be jee faŋ, niŋ i ye i muta, i ka i muta suŋ, ko n ka jaahali le faŋ. Wo to musoo niŋ suuɲaaroo, wo mu saayaa le ti, nte be faama la wo tumoo. Ntolu dindiŋmaa, niŋ i ye musoo muta suuɲa, nte ye meŋ loŋ, niŋ i ye musoo suuɲu, a ka lafi faa la le, a buka finti. Bari saayiŋ, hay, i ka musoo muta suuɲa saama, a ye a fo i ye ko hay, damaa dem Serekunda. Wo le be keriŋ, Ala mu Ala ye n maakoyi de. So meŋ be jee, wo le mu ko ali a fo ali la moolu ye kana kartee dii ɲiŋ criminaloo la. Adama Barrow la mansakunda, they are criminal. Don't give them their votes. When you give them their vote, they will just, i be i faŋ na empower la. They will just empower themselves. I te ali maakoyi la. These people will never do anything. Ɲinnu la mansakunda te feŋ ke la ali ye, i te ali la life change la. M maŋ a fo ko ali ye ali la kartee dii Ousainou Darboe la. or UDP, wolu le be ali la life change la de. Bari ali la karte dii UDP la, wolu le mu mansakundaa ti miŋ ye a loŋ ko Ousainou Darboe dammaa la kaŋo te taa jee de. UDP, aniŋ moo mennu ye a loŋ ko Gambia diaspora, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko ye duniyaa loŋ, ye mansakundaa taamandi ɲaa loŋ. Wolu le be ali maakoyi la, ka ali daa bula ali la kuwo kono, ka Gambia la systemo faliŋ, i niŋ tubaaboolu ye ke kiliŋ ti. Gambia faŋo be diyaa la. Wallahi UDP mansakundaa, ali kana a ke a ye fo n kooma. Moo wo moo be n juubee kaŋ, ali kana a ke a ye fo ali kooma. UDP mansakundaa le be ke la mansakundaa ti, a be kuwolu bee faliŋ na. Systemo bee be faliŋ na. Ɲiŋ kulubaliyaalu niŋ mennu ye a loŋ ko moo ye sii doroŋ, a ye wuli, a ye bankoo la naafuloo taa. Wo a ye leetar fuuriŋo safee ko ate ka taa visit le la. Mansakundaa be a joo kaŋ, a be laariŋ America. Wolu bee be baŋ na le. Wolu bee ɲanta baŋ na le. Ite be Basse. Niŋ ŋa miira faŋ, niŋ ŋa miira kuu doolu la, a ka n jaahali baake. Ntolu la moolu ye tara siiriŋ Kartong, Basse, Koina. Wolu be hani kuraŋo faŋo niŋ jii sumaa faŋo soto. Adama Barrow ye a diŋo taa, a ye a samba America. A ye a la musoo taa, a la musoo be jaŋ. I be dalluriŋ. I be ka taa feŋ feŋ fo moolu ye, wolu le keta Adama Barrow, ka a la sababoo ka Adama Barrow dundi ɲiŋ palaasoo to. A ka meŋ fo moolu ye, ka a fo ko, Alamu Ala ye m maakoyi. Alamu Ala ye Gambiyanolu maakoyi. Bari n si meŋ fo noo wo le mu ko Gambia, ali ali faŋ maakoyi. Ali taa ali ye wuli, ali ye a fo ali la moolu ye ko, ali kana ali la karte dii ɲiŋ mansakundaa la. They can't change your life anymore. Sanji naanoo faŋo i maŋ ali la life faliŋ noo. 4 years, ali ye muŋ ne soto? 1200 i be maanoo saŋ kaŋ. Seru i be a saŋ kaŋ 1200, ɲinaŋ i be a saŋ kaŋ 1300. What did you have? Guatemala moo doolu faŋo ka proud meŋ na, n maŋ wo le loŋ. What did you have under Adama Barrow? Nothing. Nothing, absolutely. We don't have nothing. N bataata faŋ. N na moolu kendoolu bee faata. Koro niŋ doolu bi jee, niŋ wolu faata, i ka a fo ko fo a kuŋo le ka a dimiŋ. Doolu bi jee faŋo meŋ ye a loŋ fo saasaa meŋ ɲanta, Alamaa bee sooneeyaa la, n be n na diyaamoolu daŋ na daameŋ, wo le mu ko, komi ali ye a loŋ ɲaameŋ. Musoolu la fanaŋ na ɲiŋ women maternity, musoolu la wuluudiyaalu la kuwo, a balafaa warata baake. N na sister doo bi jee meŋ ye a loŋ ko moo jamaa ka a je comment la n na post, i ka a fo a ye Safi. Wallahi ndeysaan, Safi banta le. So moo wo moo ye a loŋ ko n niŋ a la keemaa be ɲoo kono le, diŋ saba be a bulu, n niŋ a keemaa ka diyaamu le. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye a ŋanne ka feŋ dii a la. Anyway, n si a sendi noo n ye, ŋa a sendi a la family, diŋolu be a bulu, a diŋolu meŋ ye a loŋ ko, wallahi, harijee talaa banta daal, ka a sooneeyandi. So n na musoolu, m baale Caam ɲolu be a kata kaŋ ne, moo wo moo ye a loŋ ko ali ŋa finti ka ɲoo maakoyi, m baale Caam ɲolu, they are doing wonders. I be maakoyiroo ke kaŋ ne ɲaa wo ɲaa puru ka musoolu maakoyi. Wallahi, nte Gambia musoolu la kuwo ka m balafaa baake, no, because I like them, katalaalu le mu i ti. They are trying lot puru ka ke feŋ ti, bari i te taa noo la. Tubaaboolu yaa niŋ musoo be a kata kaŋ, tubaaboo niŋ i niŋ musoo faŋo taata, hani ali benta raŋo to, i ka a fo le ko musoo ye naa. Europe ye moo bee feeboo, bari a ye musoolu feeboo. Ali ye moolu ɲininkaa nte kooma, hani a maŋ ke n ɲaa la, ali n kooma, ali a ɲininkaa. Europe, a ye moo feeboo, moo bee, a ye a bee feeboo, bari a ye musoo le feeboo. Europe, because Europe ye muŋ ne ke, i ye musoo la ɲantoo le dii a la. Musoo la ɲantoo le ɲanta ka dii a la. Gambia musoolu bataata de. Gambia. Haa, Gambia musoolu bataata. N maŋ musu je meŋ bataata duniyaa kono ka Gambia sii. Billahi. Gambia musoolu le be waaɲee duŋ na waaɲee kono, i ye tabiroo ke, i ye jiyolu ke, i ye kuwo bee ke, i ye futuwo ke. Bari feŋ feŋ i te a soto la jee, fo niitooroo rek. Niŋ i naata ka harijewo fanaŋ kono, ka taa wuluu. Alamaa bee sooneeyaa la, you know, a balafaa warata ka diyaamu musoolu la kuwo to, ka jamfa jee baake. Bari m be duwaa la melu banta, Ala mu neema niŋ kafara ke i ye. Ala mu arijannoo dii i la, arijanna Firdaws, Ala mu wo dii i la, melu tu kooma, Ala mu i baluu la. I ye melu tu kooma, Ala mu i baluu la, Ala mu i ke la diŋolu ti melu be i faamaalu nafaa la, aniŋ i baamaalu aniŋ i la moolu bee nafaa la kayira kono. Ala baraka baake, thank you very much. Kumoo koleyaata, niŋ ŋa feŋ fo jaŋ meŋ ye a loŋ ko n dunta meŋ ɲe kasi la, i si yamfa m bulu. N na baadiŋ UDP nkoolu, ŋa meŋ fo doroŋ wo le mu ko, niŋ ali ye moo wo moo kuu je moo la kuwo to, ali ye taa a nooma Messenger, ali ye taa a nooma a la number, ali ye a call. Problemoo meŋ bee be keriŋ, a bee mu telephone baliyaa le ti. Ali ye ɲoo call, ali ye ɲoo kalamutandi. Haa, wo le nte ŋa wo le soto ka a fo ali ye doroŋ. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ maa le Wali Junior. Thank you guys, thank you.